Saya mewakili dari Victor Denatur, ya, ingat Victor Denatur. Ini nomor kontaknya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga info selengkapnya mengenai penyakit berikut saya bahas pada video berikutnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit paru-paru, ya, TBC, bronkitis, asma dari Denatur. Ya, kemudian obatnya sudah berizin resmi BPOM, hal kapsulnya dari MUI dan dari Dinas Kesehatan Bu sudah ada, ya. Silahkan kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, ya, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya, ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee, ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil, ya. Kemudian untuk mencegah penipuan mohon kontak hanya di area video ini, ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TBC, ya, dan juga biasanya sekarang lebih dipanggil atau disingkat dengan nama TB, batuk TB. Ya, ciri-cirinya adalah batuk berdahak yang kemudian juga disusul dengan keluarnya darah, ya. Nah, ini adalah merupakan salah satu ciri-ciri dari penyakit batuk TBC. Tuberkulosis sendiri merupakan atau TBC itu diambil dari nama bakteri yang mempengaruhi penyakit tersebut, ya. Mycobacterium tuberculosis adalah penyebab penyakit TBC itu timbul. Nah, kemudian dari mana penyakit ini timbul, dan lebih seringnya faktor penularan adalah dari batuk si penderita TBC yang kemudian mengeluarkan percikan-percikan lendir, ya, yang kemudian itu akan penularan melalui udara, ya. Tentunya percikan-percikan tersebut membawa bakteri tersebut, Mycobacterium tuberculosis, yang kemudian menularkan ke individu lainnya. Misalnya Anda yang tadinya bukan penderita TBC namun lebih sering kontak, ya, dengan si penderita TBC tanpa ada penghalang atau penutup pada bagian penutup mulut, mohon maaf, atau masker, itu maka besar risikonya terjadi penularan dari faktor tersebut, ya, yang tentunya Anda sebelumnya belum menderita penyakit TBC akan besar risikonya untuk menjadi penderita penyakit batuk TBC. Nah, memang untuk penyakit TBC sendiri adalah penyakit batuk kronis, artinya bisa sampai menahun dan pengobatannya pun harus menggunakan waktu yang cukup lama, ya, berkisar 6 bulan, 7 sampai 9 bulan dengan menggunakan antibiotik, ya, dan itu adalah penanganan dari medisnya. Nah, dari Denatur sendiri sedia pengobatan herbalnya, ya. Namun rekomendasi utama dari saya jika memang Anda mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh selama kurang lebih dalam 21 hari dan kemudian ketika cek medis ternyata betul batuk TBC, maka silahkan, ya, dari Denatur Indonesia sendiri sedia pengobatan herbalnya. Perbedaannya mungkin jika dengan pengobatan medis ada bahan kimiawinya, sedangkan dari herbal dari Denatur sendiri itu asli alami, ya, pengobatan herbal. Nah, pengobatannya dari Denatur sendiri rekomendasi utama harus mau berkonsultasi terhadap medis atau mungkin bisa menggabungkan keduanya, ya. Artinya perlu juga penanganan medis untuk mengetahui lebih jelasnya mengenai penyakit TBC. Kemudian dari Denatur sendiri hanya sebagai penyedia obatnya saja, ya. Jadi betul-betul tidak bisa berdasarkan ciri-ciri yang ada untuk penyakit TBC, perlu penanganan medis. Saya kira itu saja, semoga informasi ini membantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.